dydd Sul, Rhydian a Dylmei yn studio recordio Rockfield, perfformiad acwstig gan Hugh Evans. O Mrs Glaw, gwch a fi yn lan, o paid i gadael i'r hamor cas ddosgi gyda'i dan. O Mrs Glaw, gwch a fi yn lan, o paid i gadael i'r hamor cas ddosgi gyda'i dan. Reit, Siamei, fy enw yw Gavin, a dwi'n byw yn dedoedd yn Cymru, yn lle bach o'r enw Cilygoed. Ti'n gyfer ben. Skydrys! Skydrys pwy yma si? Skydrys gawr! Dyw, a chdi enw rhyfedd?